kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Sang kamasanag, malipayon kag bugana nga adlaw kag aga sa aton nga mga viewers nga Antikenyo. Radya kita tulad sa baybayin kang Santo Rosario sa Tibiao, Antique. Sara sa mga ginapabugal nga parapatawayan radya sa aton probinsya. Ako si Feby. Kag ako naman si JM. Kag ako gali si Ani, kag live kita kadya sa Tumandak TV kag Kadyaw Cares. Kag welcome sa pilot episode kang inyong pamaw nga pagpatpat kun aga. Para sa inyo pandesal kag kape. Good morning, Antique! Ang Good Morning Antique live natin nga ginadara sa ating Facebook page sa Tumandak TV kag Kadyaw Cares. Gani, don't forget to like, comment, and share our live stream para mas maparapta pagid natin ang good vibes. Kag speaking of good vibes, patok gid kadya ang mga challenges nga pwede gid maintrahan kang tanan. Manan bala ninyo nga ang trending kadya mo ang of course. Of course, JM. So kapot ang inyong mga tasa kang mainit-init nga kape, aton lang tawon kung paano mag-of course ang mga Antikenyo. Sir, tumandag pala ikaw ang Antikenyo? Of course, taga-rijagit ako, tumandag ako kang Antique. Sir, tumandag pala ikaw ang Antikenyo? Of course, ingit gani, rijag ako ng batas. Taga akin din kanan, taga Antikimis. Sangka Antique niya. Miss, tumandag pala ikaw ang Antikenya? Of course, tumandak ako ngayon. Antikenya, kaysa madarang ako ng bata. O guwapa. Manong, tumandag pala ikaw ang Antikenyo? Of course, kaya nagagawin mo ginagawa ko na yan. Mga miss, tumandag ng Antikenya bala ka mo? Of course, tumandak ng Antikenya ako. Kaysa taga-Antique ako. Parang guwapa ako. Sir, tumandag ikaw bala ang Antikenyo? Yes, of course. Taga-Antique dito. Nong, tumandag pala ikaw ang Antikenyo? Good. Ayan, ang kanalay ni Satay, taga-rijagit at Antique dito. Kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Wow, nagapakita ng kang duna nga mga eksperyensya kang sagkatumandok nga Antikenyo. Sakto gid kay kita nga mga tumandok nga Antikenyo, may mga nanari-sari kita nga mga kinaiya. Kadya nga adlaw sa aton pilot episode kang Good Morning, Antique. Ang aton una nga bisita, warat iba kundi ang leader kang aton probinsya, ang aton probinsyana guwapa, kag of course, ang katumandok nga Antikenyo, Governor Rodora Dodot Kadyaw. Good morning, Gov! Hello po! Better kita ka po ko, Gov. Morning, Gov. Gov, welcome sa aton show. Good morning, Antique. But before anything else, we'd like to know ano ang imo nga entry sa aton nga of course challenge. Antikenyo ako, hay ginbata ako gid sa Kulasi Antique. Tumandak ako nga Antikenyo. Wow. Of course, tumandak gid nga matuod-tuod. Gov, para sa mga kasimanwa natin nga wala kamaan, pwede mo mahambal kung sa diin kita kadya? Digya kita sa Santo Rosario, Tibiao. Sa may location kang pinakabahul nga Lambaklad fishing digya sa may bilog nga Pilipinas. Hay mananyo tuna highway ja aten nga lugar nga jamong. Kaga pasensya lang kamo sa akin nga bayo ay na puno kang himbis kang isda. Ay kay na nagpalayag kami dugto, nagbugal kami kang durong isda kag kadya ginaluto namon para pamahaw. Imaw ang saging kag kamote kag kape nga kalamay kang Antique, tumandak nga kape ang ginatawag natin nga Moscovado sugar.
Gov, pwede bala nimo ma-share sa aton mga kasimanwa kung ano ang bugana nga dunang manggad kang baybayin kang aton probinsya? Kadya nakita natin no nga bisan na may El Nino kag ang aton nga mga mangunguma almost 1,000 kang aton mangunguma ang nagasuffer kadya sa right ani kang paray kag accounting according to Mr. Nick Kalawag kag aton nga opisina kang provincial agriculturist kag aton disaster almost 98 million rin ang damage kang aton nga mga paray. Ang to augment ang damage nga ria kag ang just in case nga may kulang ang tanom kag ang paray diya ang aton nga baybay nga nagatugro kang bugana nga isda. Kita nyo kaina, may balbahol to kaina nga isda nga ginaluto ka dya, ang ano to, tuna no? Tangige, kag duro nga pang sabaw nga isda. So, ang nami dya sa antike nga dya, kung ano ang kakulangan kang bukid, gina-supplement kang dagat, kung ano ang kakulangan kang dagat, kung ano, ang bukid ang nagatugro. Amura nga very upgid ang atin nga tawag nga antike where the mountains meet the sea. Yes, sakto gid Gov, kag very thankful gid kita no sa mga grasya nga dya, kag proud gid nga jagid ka natin sa antike kahalin ng mukha dya nga mga isda. Di ba, Ani? Yes. So paano ba, Gov, ang mga dunang manggad nga dya makabulig sa aton mga kasimanwa? Tish, praskara, isda nga dya. May tigritum nga tawag na. Nagataas ang isda, pero digya sa antike, nagalupad pa nga niya isda digya mo. Kung magbual kita, kagang atin nga dinang manggad sa bukid, although, no, nga gamay lang ang atin area para sa pagtanom kang atin nga paray, but we have, according to our sources, ang antike has the highest supply of hybrid rice in the whole Region 6. Sa Yudon, ang atin bugas o atin paray, sufficient for the next 3 to 6 months. Bisan wat ani ang atin mangunguma, ample ang supply natin kang atin nga bugas, kang atin paray. So for the meantime, nga may El Nino kita, i-supplement natin kang dawi natin sa may baybayin kang mga isda. Amo nga gina-appeal ko sa atin nga mga mangisda, nga hindi natin pagtuguan, hindi natin take advantage kang pag-price hike kang isda. Ay manan nyo mga kasimanwa, with the onset of El Nino, nagainit man ang baybayin natin. So ang mga isda natin kapalayag sa rayo para makabuol lang kang isda. So it's really very hard nga makabuol man kang isda. So siguro, give and take lang kita, mintas tanto nga may El Nino kita diga sa antike. Gani gid man Gov, no? Akong na-realize kaina pag mahaw naman nga ibagid ang freshness kang isda dya sa Tibiao. Lain kita na nga kung halin sa baybay kag magdiretso sa pinggan mo, do ka namit gid magkaon, no? Tudra, in fact, no, ang balita, halin sa may Tibiao, halin sa may Libertad, pagto digya sa Tibiao, pagto sa Barbasa, tamis ko ng isda. Ay hindi ay sa kalangoy-langoy na gabto pa dyan sa Jansan ang tuna nga dyan mo, gabto pa sa Japan, gabto pa sa diin. This is the start where they go migratory. So pag dakop natin di gyakara, hindi pa sanda ka exhausted. So medyo amo siguro effect ang aton water di limpyo bay sa aton baybay. Amurang nakuna nga tamis ang isda di sa antike. Yes, go! Grabe, namit gid man, no? Kag, amo gani, dyan sa Tibiao, press ka gid ang andang nga isda. Kag, lain gid sa ibang baybay, no? Kag, amo dya gani ang inyong dawi, kaya na mga diretso karon sa aten pinggan. Kag, kadya, syempre, maging preparar si Gov Kadyaw, nga mga manamit-namit, nga mga putahe man ka natin, para maga-enjoy natin. Umpisahan ta sa saging, nga, tinanok kag kamuti nga tinanok kapti bala JM isaw-saw ta sa Moscovado namit mga tikenyo all over the world. I'm sure na-miss nyo dyan ang saging ngayon halin pa sa bukid dyan kang kang Tibiao saw-saw ta naman sa Moscovado. Sarap. Namit!
Gani patikim pa lang na. Stay right there. We will be right back after this short break. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Catiao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we look back and look within to share what we've grown to love. Together with the DepEd and UP Visayas, Antique was the first province to complete its cultural mapping under the NCCA. We gave you a glimpse of times long gone through Handurawan. Despite pandemic restrictions, we documented and published our culinary heritage recipes in the Flavors of Antique early 2022, way before the rest of the country. We celebrate all of it. Getting here is easy. Choose between direct flights from Manila or via land and sea. We love what we do, and it shows. Storms and broken bridges haven't dampened our spirit. Our love. Love Antique. Love the Philippines. Kultura. Kinaadman. Kinaiya. Kag parangabuyan. Istorya kang tumandog nga Antikenyo. Mga kasimanwa sa aton atubang makita naton ang nanari-sari nga klase kang isda. Basta isdagan ang ginaistoryahan, durugid ang pwede maraha. So sa kadya, maraha ron kita. Diyan man sa aton atubang ang mga ingredients. Gani bulaw kag bukaw-bukaw. Mga ka-live viewers, pwede ninyo ma-comment kung ano bala ang paborito nyo nga pagra kang isda. Kay ako, nanamitan gid ako maghigop kang sinabawan kang isda nga durugid kamatis. Gov, ano bala imo paborito nga pagra kang isda? Ang isara kadya, ang buog with us is nang ninfa. Nang ninfa, nagsilid lang dyan sa nang ninfa. Nakita na nga duro tao digya. You are from din nang ninfa? She is from Austria. Antikenyo, tumandek nga Antikenyo sa Austria ng kadya. Welcome nang ninfa. Mabuog kita ka isda ng ninfa. Ali, mabuog kita. Yeah, so Gov, ikaw nagara man ikaw kaninyo sa inyo nga balay. Antikenyo ba? Kaan ka isda nga binuog. Init-init pa. Namit. Hindi hamot-hamot. Kung ikaw, Bigov, ano ang klase nga pagraha ang imo gusto? Tanan, basta lang may laswa, may darang tarong, may bisang klase dyan, kung ginasawsaw mo dyan sa suka nga may nga may kamatis, perfect. Bisan may sabaw, kung may imaw nga ampalaya, marguso, namit man. Kung pinaksiw, nga may batuan man, kag may okra, kag may tarong, kampiyon man. Basta tumandek nga Antikenyo, tumandek nga pagkain, ay ang tumandek nga dyan, bakit lang sa tao nag-refer, kundi tumandek nga magkanta, tumandek nga pagkain, tumandek nga lugar, tumandek nga mga kahoy. That is Antique to us. Tumandek nga Antikenyo, kag tumandek nga Antique. No. Gani it's tikiman time aton tirawan kung namit gid man ang aton ginraha nga isda. Magabalik ang Good Morning Antique.
This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite kultura, kinaagman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Hello, liwan kaninyo nga tanan. Redya may ginpreparar pagid nga raka nga mga putahe. Redya gid halin sa Antique. So aton pagatirawan ang dish number 1. Ano ba'y unahon tagov ka giduduro gid mga namit kapag ka Native adobong manok galing sa Antique, adobong manok native. We are also the capital of native lechon in the whole Philippines. Diyan native manok. Oh. tidali tirawan tabi no. Diyan ang kutsara kag tinidor. Ay, yes, very tumandok. Hindi na magkutsara. Mga malimagid kita. Namit? Ikaw, Feby. Namit, good man. At gov, kag sa kuno dya gov, ang lakan ginboal sa Lapas Hamtik. Wow. Sige be, tirawan ta kung namit gid man dya. Duro gid man to, bisan lobster man sa Lapas Hamtik, no? Mga taga Hamtik diyan, Cruhay, diyan nagabot sa norte ang inyong mga lakan. Kamusta ba gov? Namit? Namit? Sa usaw tab lang ang lakan niya eh. Ang balbahal niya pagsanta. Ima-ima JM, ima-ima. Dumatiraw man ako kaso darwa may kaptan ko mong. Ima-ima. Kung ginbaslan wala ko dyan ni JM, no? Makatiraw man ako daan kang lukan nga halin sa akin nga banwa nga hamtik. Sausaw sa sinamak nga may toyo kag may kamatis. Mukbang with Governor Kadjaw. Yes. Namit. Preska. Namit ito. Sa liwat daw kulang ha, no? Kaagi sa kanya, no? May gusto ka pa tirawan, Gov? Dahil pa. Gayra ka. Ato naman nga mga kakanin. Dahil, ang isda nga. Ginbuog ta kagina. Yes. Amo dya isda kay na, Gov, no? Nga gindawi nyo kay na. Sa sinamak. Sarap. Namit, Gov? Agi daw gusto ko man. Sana all. Hindi ko kanina. Pero hindi ka kakain. Dali, Diyos pa man ako. Init-init pa. Heaven. Tamis, namit. Fresh. Ang sunod. Dahil na, doon na kalin. Sa Rijan lang, Gov. Diyan lang ako sa baybay. Yes. Fresh from the na kaina. Freshly caught. Namit man. Diyan. Rijaman, Gov. Pasensya na nga, naima ka mo ha. Ipa-rate tagolo si Gov, no? Maniko, From i-rate mo 1 by to Gov 10. 1 to 10. Gano ka namit? Kag ano ang pinaka-paborito mo nga dish sa tanan? 1 to 10? Ikaw. Lahat 11. Wow! Amura ka namit ang mga pagkaon ridya sa Antique. Agree man ka mo? Comment.
ano inyo nga pinaka-paborito nga dish? Yes, kag sa mga wala sa Antique, comment baka mo kung ano na miss nyo rin dyan nga gusto nyo matirawan pagid. Antique man dya. Native baboy. ASF free. Hayang aton probinsya, according to our Provincial Veterinaries Office, out of 18 municipalities, 4 lang ang nag-present ang ASF or African Swine Fever, sakit ka mga baboy. Pero kadya wala rin, almost gone rin ang sakit nga ASF just Antique. So soon, we'll be declared as ASF free province, and by then we will be enjoying our pork nga diga nga tumandek nga ginatatap nga ginasagod kang aton nga mga Antikenyo. Namit dyan, native baboy, sausawan man sa may Sinamak nga duro kamatis. Agad. Galaway gid ako maglantaw kay Gov samtang kakaon kang kamatis salin sa aningalan. Fresh na fresh. Yes. Kag Gov, kung may piliin, kau bidya Sara, anong pinaka-paborito mo, Gid? Kung Antikenyo ka, tanan, paborito mo, no? Pero sa akin lang, magpili, no? Ang inihaw na isda. Ang inihaw na isda. Napakasarap. Kasi kainan, dakop mo mong. Yung dakop mo, nabatsagan mo nga naga-pisik-pisik pa sa lima mo, batsagan mo ang tagipusuon, tapos kadya, ginakaon mo. How fresh can that get? Wala nang mas fresh dyan. Namit dito ng mga Antikenyo. Lima ka mo. Uli ka mo. Yes. Gov sa rason nga bugana ang kadigatan sa Antique, hindi katingalahan nga duro ang parangabuyan nga pwede mahimo sa pagpangista. Gov, ano ang mga parangitanaan kang mga Antikenyo nga nagauli marapit sa baybayon? The most gitanara ang pangingisda. Pero gina-introduce natin, kag ibalik natin ang ating salt industry. Haydiga sa Tibiao, katuanay, about 10 years ago, duro dyan nagapang himo kang asin. So we are going to bring it back. Kag nakita ko ang ating distribution kang mga baruto. Still with them, no? Mostly, some of them are sakadas also. So, just sa may Tibiao, we are slowly taking care of them. Hindi is nagbalik sa Negros. That's why we have to reinforce our tourism here with the help of tourism office of Mr. JC Perlas and Flord Calawag. We are going to reinforce kagimuon dya ang Tibiao, where the Lambaklad is, as the center of tourism for Antique. Mura nga gina-introduce kid natin ang tanan, agad nga hindi lang sa may kawa, sa may agturugto sa may pangisdaan, kundi sa tanan nga mga tourist attraction digya sa may Tibiao. Ang Tibiao ang himuon natin nga center kang tourism sa ating nga probinsya. Wow, so mga kasimanwa, antes kita magpadayon, diyaanay ang sangkapahanamdam. So Gov, magabalikan na kita sa ating bangkuan. Makabenepisyo kang diyang mga danang manggad basta magamit lang sa insakto sa kag sa ikamayad kang tanan. Ako bilang sangka Antikenyo, nakita ko nga kada saraka natin may pag-ulikid-gid sa tagsa-tagsa. Amura nga ang pag-ugwad kang probinsya, maagam nga wara ti duwa-duwa. Gov, sa ano nga pamaagi nagaulukid ang sangka Antikenyo sa anang isig kapareho? Siguro because blood is thicker than water, ang ginabalik ka mga Antikenyo diga sa ating probinsya, although nakasettle sa daran sa sari nga lugar sa kalibutan, is to go back to their families. Ang feedback ka mga family nga, ang pamilya nga namin, ang kadyang Antique, Hilwayren, mga kasimnanwa, Antique has the lowest crime rate in the whole of Region 6. Kang ang ating 590 barangays has already been declared as drug-free by PIDEA. So soon, we are going to have the declaration of our province as a drug-free province.
digya ang Antique in all of Western Visayas, masyadong kanaba ang crime rate digya sa Antique. Amura nga mahilway, istorya ka mga parintis kung ta uli dyan namin ng Antique, sadya kami digya, kag ura itang problema digya mang pangabuhi, hay bugana ang bukid kag atin nga baybayon, kag ang mga OFW no, ginasaludo ko gid ang mga OFW nga mati ka dya. Sanda ka dya butwas kang atin nga ekonomiya, hay andang gamay nga sepet-sepet ginauli ng dadigya sa Antique kag nagabutang sanda kang gamay nga negosyo, that in itself is a big help to our economy. Yes, so luwas may gov sa pag-ulikid sa isig kapareho. Ano pa mahambal natin nga ugali kang mga Antiqueño nga aton mapabugal? Siguro ang we are very friendly, Antiqueños are very friendly. Mahilig magkapitbahay, mahilig kagdigya na sa Antique, bakit uso na digya ang nakundang home for the aged, no? We take care of our olds, ang atin mga lolo kag lola, ginaamligan gid natin, ang atin mga kabataan, ginapa-eskwela ron kadya, ang atin mga atin kabataan, pagturo sa kolehiyo. So, by the way, ginahulat ko ang sara-sara natin nga ginaserbi, karon na sara-sara with atin nga kamote. So amo dya ang atin nga siguro ang natawag nga ang atin lang nga duna nga mga ugali nga Antiqueño. Amo dya ginabalik-balikan ta mo nga narhidlaw ra kay anang mga parinti, anang mga bugto, ang kaganang probinsya, bisan anang baryo, nahidlaw magagto sa fiesta, mauli para sa fiesta, mauli para sa fiesta kang religious. Darwa ba yung fiesta na celebrate ka mga banwa? Religious kag municipal fiesta. Amore ang duna natin nga ginauli, kag amore ang ginabalik-balikan kang atin mga Antiqueño diga sa Antique. Speaking of being religious, Gov, no, saraman sa makonsider natin nga ugali kang sangka Antiqueño amo ang pagka-relihiyoso. Gov, sa ano nga pamaagi ginapakita kang mga Antiqueño ang anda nga pagtuo? Duro-duro digya ang mga sektor kang atin nga religious ng mga religion. Kag jatanan ginarespeto natin jatanan ang mga Antiqueño, whatever religion you might want to follow, without restriction gid ginasulod natin ang andang gusto nga natuo. So ang atin dia every year may mga procession kita. Kada Mayo may Mayo Santo, may procession kang atin nga mga bulak bladya para kay Mama Mary. Kag tanan nga religion digya may kanya-kanyang, they have their own style of also giving the respects andang mga santo kag andang mga simbahan. Very religious ang Antique. Kumbaga the Philippines is the only Asian or Christian country in the whole of Southeast Asia. Siguro ang Antiqueño is the most nga pinaka-religious gid ang mga tao digya sa bilog nga Pilipinas. Wow! So agto kita naman ka dya sa mga maambang nga lugar dya sa Antique nga nagatugro kang kasadyahan, kagkalipayan sa aton nga mga Antiqueño. Bukod lang sa turista, kundi pati sa tumandok nga Antiqueño. Gov, ano bala ang mga maambang nga lugar dya sa Antique? All over. Tanan nga banwa, 18 nga banwa may kanya-kanyang karakteristik nga maambeng. Bakit lang ang atin nga mga dinang manggad ang maambeng, pati atin mga festival, may kanya-kanyang festival. Kag ang pinaka-maambeng gid sa Antique, ang mga Antiqueño. Our own nga trait being an Antiqueño. We are peace-loving, we are humble people. Amura ang atin nga ginapabugal sa bilog nga kalibutan. Bisan diin dya makagto ang Antiqueño nga dya mahilig sa pakikipagkaibigan at hindi sila magugulo ng mga parte kang atin nga katawas-tawas bas mga rally dya sa ibang mga lugar ura, because they just want to earn a living for their families and have a peaceful life and prepare their children for the future. Yes, gid Gov, kag bukod gani sa tourist spot, kag sa mga tao rin dyan, no, kilala man kita sa atin nga mga festivals. Kay ang mga probinsya, may dyan gid nga mga festivals. Kag ang Antique mag-celebrate kang Binirayan Festival sa bulan kang Disyembre.
kada tuig. Mahambagid natin nga mo dya, bugal kang atin probinsya. Amugid Feby, so antes kita magpadayon, magabalik ang Good Morning Antique. This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Catiao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we looked back and looked Parangabuyan, istorya kang tumandog nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandog nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandog nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique. Isa sa highlights ng atong Binirayan Festival amo ang Budol Fight, no, Feby kag Ani? Yes, JM. So kadya antis matapos ang aton pilot episode, syempre, mabudol fight anay kita. Yes, kay saraman dyan sa pag-celebrate kang ating kultura, kay basta tumandok ka ka-Antique, syempre, magagamit kita kang ating lima, magkain ka dyang Budol Fight. Gani at the count of 3, it's kainan time! 3, 2, 1! Yes! Enjoy! Ang aton imaw kadya nga nagabudol fight, ang aton kapitan si Bibing Menchuk Rosario, santo sa Bibing Carmen, kag ang head kang aton nga lambaklad si Michael. Plakpakanta aton nga mga lambaklad staff. Thank you very much. The end of the story is that we enjoy what we harvested. Kaan kita kang isda nga pinirito, isda nga binuog, isda nga sinabawan, kag may sausawan nga aton gidya nga mga harvest sinamak nga halin sa may niyog kap bibing tuba gay man-an git na kung tumandok ka man-an nga tuba. Okay, go. Sige, go. Imota ang heads of office. Thank you very much. PIO heads of office. Before we officially end our show, ginapangabay natin ang ating mga kasimano to please like and subscribe and follow ang mga Facebook pages nga naka-flash on screen.
Aton man ginapasalamatan ng mga masunod nga naging kabahin agad ang jang pilot episode nangin successful. Of course, our very own Governor Rodora J. Cajao, Mr. Rexon Nodke, the Executive Assistant of Governor Cajao, Mr. Junli M. Silo, OIC-PIO, Ms. Charlene Quanico, Lidipo, Province of Antique, Mr. Nick Calawag, and Mr. Flord Calawag. Kag ginapasalamatan man natin ang heads of offices of the Provincial Government of Antique nga aton mga audience kagimaw sa kadya nga aga. Also, ang PIO staff and employees, production staff, and of course sa atin nga pinalangga nga mga tumandok nga Antiqueño sa bilog nga probinsya kagong sa diin man nga parte kang kalibutan. Gani, tub-tub sa liwan, ako dya si Feby. Kag ako man si Annie. Kag ako si JM. Kita na kita liwat sa sunod nga edition kang Good Morning, Antique!